rebɛa trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ifazen i ttheggin ussan-agi i leqdic-nsent, mebla ma ḥeḍren-d yisleɣmayen-nsent imezwura, neɣ les entraîneurs principaux-nsent, les coachs principaux. Ayakini ɛla ǧal aṭṭan-nni n Covid 19 i yeǧǧan tiwwura n tmurt, les frontières ttwaɣelqent. Akka am Lmuludya n Wehran yettrajun asleɣmay-ines Bernard Casoni akken ad yerzu netta akked le préparateur physique di Fransa. Syin ɣer-s d la JSK yettrajun asleɣmay Zelfani, Yaman Zelfani, akked l'assistant-ines Fexri, akken diɣen i blokin imyuraren Derradji n Tunes akked Muḥemmed El Ṭubal akked préparateur physique Duvernay. Sṭif di tama-s tettraǧu ad d-yuɣal Nabil Kouki, asleɣmay-ines ajdid, akked l'USMA yettrajun asleɣmay-ines iwumi qqaren François Scicolone. Di lweqt-akini, d les assistants neɣ d isleɣmayen imɛawanen i yettqabalen ccedda uheggi, ur neẓri ara imahat ad d-yuɣal les entraînements s internet neɣ s visioconférence. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu i d-neṭṭef si Balwa. Bɣiɣ ad d-iniɣ si Sidi Balwa. Ur tettut ara ad tabunim ɣer la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision.